Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem cemaat, sayğılı musulmanlar. Cuma künüñiz hayırlı mübarek olsun epimizge. Qısmet olsa, cuma namazına qadar sizlernen evlilik ve nikâh degen mevzu aqqında subetleşecekmiz. Siziñ er angi bir mevzunen alâqalı bir sualleriñiz olsa, şu qapıdan çıqışta sol tarafta qutu bar, anda da yazıp taşlay bilesiñiz, men onı aytqan edim ve biz olarnı mında cevaplamağa tırışırmız. İnşallah, kelip imamğa da ayta bilesiñiz, bizge de ayta bilesiñiz, ebet, biz oña köre azırlıq körer ve kelecek vaazda siziñ meraq ettiğiñiz o mevzularnı açıqlaya bilemiz. Men bunı endi aytqan edim keçken seferler ve bir daa sizge bunı hatırlatam. Qısmet olsa, bugün nikâh ve evlilik aqqında birek bir şeyler aytmağa tırışacaqmız. Endi bu mevzu pek keniş bir mevzudır, keniş bir meseledir. Etraflama olaraq er ceetten, er taraftan onı añlatmaq, elbette ki, bir vaazda mümkün olmaycaqtır, eki-üç vaaz bile yetmez. Onıñ içün men bazı müim kördigim ve ya problemli kördigim meselelerge işaret etip keçecem. Başta bir meraq etersiz dep tüşünip, sizge nikâh sözüniñ manasını aytıp bereyim dedim. Nikâh sözü bu arapça bir sözdir ve araplar da daa evvelden evlengende, işte, qadın ile erkek arasında bu, demek ki, añlaşmağa, yani bu dogovorğa nikâh dep ayta ediler ve İslamda da bu öyle devam etti. Arapça bir söz olaraq araplar onı daa şu manada qullanalar, meselâ, tenâkehatul eşcar derler. Bu şu manağa kele, eşcar demesi terekler demesi, terekler. Tenâkehatul eşcar, tereklerniñ pıtaqları bir-birine kirdi degen manada. Mına tüşüniñiz, eki dane terek öse yan-yana ve olar dallanğanı vaqıt pıtaqları böyle balaban olıp öskeni vaqıt pıtaqlar nasıl bir-birine kire böyle, bir-birine qarışa. İşte tenâkahatul eşcar demek eki terekniñ pıtaqları bir-birine sarıldı, baylandı, bir-birine kirip kitti demek. İşte nikâh sözüniñ böyle luğat esasında manasını biz mından añlaya bilemiz. Yani qadın ile erkek bir-birine sarıldı, adeta bir vucut oldı, bir beden dayın oldı, bir-birine pek yaqın oldı, er şeyi içli-tışlı oldı degen manadadır. Tıpqı bu parmaqlarnı nasıl bir-birine keçiremiz, ana işte nikâh degen şey bu qadın ile erkekni bir-birine böyle yaqın etip bir-birine bağlağan bir akittir, bir añlaşmadır. Biz İslam dininde onı şu şekilde añlatamız, qadın ile erkekniñ ür iradesinen, yani svobodnıy voley degenden ya da svobodnım voleizъyavleniyem demege mümkün, bir-birinen yaşamağa istemeleri ve ya qarar bermeleri. Tamam. Biz buña nikâh dep aytamız. Ve esasında nikâh qıyılğanda sorala, falança, falança, işte, sen bu qadınnı, işte, apayıñ olaraq qabul ettiñmi? Erkek, ettim, dey. Erkekke de sorala, ya da qadınğa da sorala, aqayıñ olaraq qabul ettiñmi? Ettim, dey. Ve bunıñ ile esasında nikâh kerçekleşken ola. Bu, ettim, qabul ettim, aldım degen sözler, bu bir insannıñ öz istegini, qararını ifade etmesidir, yani voleizъyavleniye. Ve İslam uquqına köre, işte bu ağırlıq taşıy, yani bu belgileyicidir. Yani buña köre qarar berile. Eger bir ür insan. Serbest, yani svobodnıy bir çelovek. Bir basqı olmadan, prinujdenye olmadan bir şeyni aldım, sattım, qabul ettim dedimi, demek ki, bu añlaşma tizilgen oldı. Nikâhta esasında qadın ile erkekniñ beraber yaşaması mevzusında bir-birinen añlaşmasıdır. Şaatlarnıñ huzurında, Allahu Taalânıñ huzurında bir-birine söz bermesidir. İşte, bu şekilde qıyılğan nikâh ile qadın ile erkekniñ beraber yaşaması elâl olıp çıqa. Tamam? Eger bu olmasa, o vaqıt aram olur ve onıñ İslam dininde adı zinadır. Zina degeni, nikâh olmadan qadın ile erkekniñ beraber yaşamasıdır, yani cinsiy munasebette bulunmasıdır. İşte nikâh ile qadın ile erkek serbest olaraq elâl yoldan bir-birinden faydalana bilir ve cinsiy munasebette buluna bilir. İşte, demek ki, nikâh mında zinanıñ zıttı olaraq da qullanıla bilir. Demek ki, horanda qurmaqnıñ, qadın ile erkekniñ beraber yaşayabilmesiniñ, yaşaması mümkün olmasınıñ İslamğa köre bir dane yolu bardır, o da nikâhtan keçer. Bu sebepten Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem nikâhnı qolaylaştırğandır ve esasında İslam dini nikâhnı qolaylaştırğandır. Böyle ağır bir usullarnen insanlarnıñ bir-birinen evlenmesini men etkendir, yani yasaqlağandır. Degendir ki, qolaylaştırıñız ya. Çünki insanlarda, hususan yaşlarda bu ihtiyactır, tabiiy bir ihtiyactır. İnsan belli bir yaşqa kelgen soñ evlenmege ihtiyac duya, qadınlar da, erkekler de. Eger de bu ağırlaştırılsa, hususan finans yönden, eger bir çoq talaplar ögge sürülse, o vaqıt zinağa kitken, yani haramğa kitken yol açılğan olur. Çünki insan tabiatınıñ ögüne keçmek mülkün degil. Yani istek bar, cinsiy istek bar. Qadınnı erkekke çeke, erkekni de qadınğa çeke. Amma İslam dini bunıñ elâl yollarını qolaylaştırğandır ki, insanlar haramğa çıqıp kitmesinler, diye. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Yaşlarıñıznı evlendiriñiz, dep buyurmaqta. Çaresi olğan evlenmek kerek, dep buyurmaqta. Böyle men bir parçada serbest cüriyim, bir parçada geziyim, raatlanayım, bilmem üstüme horanta ağırlığını yüklemeyim degen tüşünceler, bular sünnetke doğru kelgen, Peyğamber Efendimizniñ dünya baqışına doğru kelgen bir tüşünceler, musulmanca bir tüşünceler degildir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde şu şekilde buyura, Estaizu billah, Ve ankihul eyyama minkum vessalihine min ibadikum ve imaikum. Ve ankihu, evlendiriñiz. El-eyâme minkum ve-sâlihin, yani bekâr olğanlarıñıznı, arañızda bekâr olğan qadın, erkeklerni evlendiriñiz. Ve-sâlihine min ibâdikum ve imâikum, ve hızmetçi olğan, yani yanıñızda olğan, belki fuqare, evlenmege çaresi olmağan, terbiyeli, güzel insanlarnı da evlendiriñiz. İn yekûnû fuqara, eger de olar fuqare olsalar, yuğnihimullahu min fazlihi, Allahu Teala öz faziletinden olarnı zenginleştirecektir, yani Allahu Teala olarğa mal, rızıq berecektir, dey Allahu Teala. Vallahu vasiun alim, Allahu Tealânıñ imkânları, vozmojnostleri, keniştir, soñsuzdır. Alim, Allahu Teala er şeyni bilmektedir, yani kimniñ nasıl bir sıqıntısı, zorluğı, qaseveti bar, ya da bir insannıñ nasıl bir istekleri bar ve o isteklerini yapmaq içün nasıl bir problemaları bar, Allahu Teala bunı bilmektedir. Ve eger siz haramdan qaçaraq bu. problema ve meseleleriñizni elâl yolnen, İslamğa uyğun bir yolnen al etmege, çezmege tırışsañız, Allahu Teala sizge Öz imkânlarını bahşış etecektir, dep buyurıla. Vel-yesta'fifillezine lâ yecidûne nikâh, Nikâh yapmağa, evlenmege çare tapalmağanlar ep bir öz ırızlarını, namuslarını, iffetlerini, yani çest dedigimiz şeyni qorçalasınlar, yani yañlış yollarğa, haram yollarğa kitmesinler, dep buyura Allahu Teala. Hatta yuğniyehumullahu min fadlihi, Allahu Teala öz faziletinden, rızqından olarnı zenginleştirmegence, yani kene de sabır etsinler, dep buyurıla. Eskiler aytqandırlar, yani eski bir ata sözüni hatırlayım şimdi, degendirler ki, nikâhta keramet bardır. Keramet çudo demek, tamam mı? Kerçekten de öyledir, çünki şimdi bazı vaqıt yaşlarnen oturıp laf etemiz ya da bizlerge diniy idarege bazı problemalar kelmekte. Elbette ki, eñ büyük sıqıntı çoqusı vaqıt maddiy sıqıntı ola. İnsannıñ evi yoq, maşinası yoq ya da stabilniy bir zarobotkası yoq ve bunı evlenmemege bir sebep körsetilmesi mümkün. Bazı vaqıt bu pek müşkül allar ola bile, elbette ki, bu insanlıq ayatı, amma bazı vaqıt da o qadar müşkül olmay bile. İnsannıñ İşte, orta qarar bir alı-vaziyeti yerinde, amma insan er şeyniñ böyle dört-dörtlük, 100% olmasını istey, tamammı? Meselâ, evni tolusınen qurıp bitirecek, bütün mebellerni alacaq, maşnasını alacaq, azbarını epsin tüzetecek, bilmem, plitka töşeycek ve ilâhre. Şimdi Eki mesele bar. Bir, Allahu Teala saña rızq ve ya ömür berirmi bütün bularnı yapmağa, bermezmi? Sen on yıl, 20 yıl çalışa bilirsiñ, amma qazanamaya bilirsiñ. Kimse garantiya bermez. Onıñ içün men ev qurarım da, qurıp betiririm, meselâ, ondan soñ evlenirim degen tüşünce güzel, amma olmay da bilir. Sen belkim 20 yıl qurarsıñ onı, o belli degil. Tamammı? Çünki rızıq Allahtandır, sende garantiya yoq. Savlığıñ olmay bile, hastalana bilesiñ, işte, firmañ olsa ya da başqa bir şeyiñ olsa, o bankrot ola bile, er şey ola bile. Siyaset deñişe bile, vaziyet deñişe bile. Bu birincisi. Ekincide, ekincide, iç bir vaqıt mına rızıq degen şeyni matematika olaraq esap etmek kerekmey. Bu yañlış. Yani ne demek istegenim? Mına bir adam yaşay. Meselâ, onıñ, işte, yaşaması içün bir ay, bir ay, işte, meselâ, 5000 rubl kerek. Eger eki adam yaşasa, demek ki, 10 biñ rubl kerek. Eger bala doğsa, 15 biñ. Eger eki bala olsa, 20 biñ degen esap, bu doğru esap degil. Bu doğru esap degil. Çünki başta bir cemaatta çoqluqta bereket bardır. Meselâ, bir insan 50 kümüşke aşap toysa, bu demek degildir ki, 100 insan, meselâ, 5 biñge aşap toya. Yoq, 100 insan 2,5 biñge de aşap toya bilir. Siz bir qazan pişirgeniñizde bereket ola o. Öyle degilmi? Öyle. Qorantada da öyledir. Bu bir. Ekincide, siz bilirsiñiz, er vaqıt qartlarımız der, er kelgen insan öz rızqınen kelir. Onıñ içün bir insan, er kişi, meselâ, evlendimi, evge kelgen apayı öz rızqınen kelir. Allahu Teala onıñ rızqını ana-babasınıñ evinden çıqarır, aqayınıñ evine yollar. Bu ekinci mesele. Üçünci mesele de, bir balaçıq eger dünyağa kelse, o balaçıqnıñ rızqını da Allahu Teala yollar. Ve atta Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, siz, dey, qartlar, qartlar, böyle küçsüz endi, ihtiyar kişiler ve sabiyler ürmetine rızıqlandırılasıñız, dep buyura. Diqqat etiñiz, qayda bir küçsüz, zayıf bir kimse bar ise, Allahu Teala onıñ rızqını yollay. Meselâ, bir sabiy, bir balaçıqnı baqayıq. O, dünyağa kelgende, onıñ rızqı endi azır, ananıñ köksündedir. Siz qazanıp, oña aqçı beresizmi? Yoq. Allahu Teala o sabiyniñ rızqını endi ananıñ köksünde yaratadır ya. Ve o bedavadır. Amma insan ösken sayın, küçlü olğan sayın, elbet, Allahu Teala dey ki, seniñ aqlıñ, küçüñ, episi bar, endi özüñ tapacañ, qazanacañ, dey. Men berecem, amma sen özüñ qıdıracañ, tapacañ, alacañ, dey. Amma nasıl fuqare zayıf olsa, onıñ rızqı da yanında emen azır. Bu insanlarda da öyledir, ayvanlarda da öyledir. Onıñ içün iç bir vaqıt böyle matematik esap yapmaq doğru degildir. Yani qoranda quracaqta böyle matematik esaplar yaparaq toqtamaq doğru olmaz, onı demege isteyim. Ve eñ müimi, eñ müim olğanı, Allahu Teala Quran-ı Kerimde söz bere ya. Söz bere. Biz musulman olğan soñ, Allahu Tealânıñ sözüne işanmaycamızmı? İşanacamız. Allahu Teala dey ki, evlendiriñiz, fuqare olğanlarğa rızqını men beririm, dey. Kimin şübesi bar Allahu Teala rızıq bermeyceginden? İç kimseniñ yoq. Tamammı? Ve eger siz öz yaşayışıñızda baqqan olsañız, meselâ, çoq balalı qorantalar olsa, kene de episi aşatıla, içirile, kiyindirile. İnsannıñ on dane balası olsa, onı da aşa-içe, kiye, eki balası olsa da, ekisi de aşa-içe, kiyindirile. Öyle degilmi? Öyle. Yani Allahu Teala rızıq yollay. Onıñ içün, ne içün bütün bunlarnı añlatam? Yaşlarımız, menim alım-vaziyetim yoq, aqçım yoq ya da evim qurıp bitmegen degen manaçıqlarnen evlilikni soñğa qaldırmasın degen manada bularnı añlatam. Evlensin! Tamam mı? Eki odaçıq yaptımı, evlensin, kirsin. Sekiz dane odanı yapıp bitirgencik ya da eki qatlı evni qurıp bitirgencik beklemesin. Bir parça çalışamı, aqçı qazanamı, evlensin. Allahu Teala onıñ rızqını berecektir, yollarını keñişletecektir. Horandası ürmetine, horandasında doğğan sabiyler ürmetine Allahu Teala oña daa ziyade rızıq berecektir. Ve böyle olğandır. Biz, Meselâ, oquğanda çoq dostlarımız bar edi ve bazıları, işte, men qazanacam, başqa memleketlerde baracam, ticaret yapacam degen tüşüncenen ticaretke kiriştiler ve bu evlilik meselesini daa soñra, soñrağa qaldırdılar. Dediler ki, bir parça biznesni kötereyik, bir ayaq üstüne turayıq, ondan soñra evlenirmiz. Men baqtım, bizim qardaşlarımızdan Qırımğa qaytıp kelgen, işte, daa o vaqıtlar, 2003 senesi, qıyıncaraq vaziyetler edi ve ilâhre, adam, evlengenler, evlengenler, em qoranda qurdı, em ev qurdı, em bala-çağalı oldı, üçer-dörter balası bar. O, biznes quracam degenler, endi 40 yaşına keldi, alâ daa evlenmedi ve psihologik problemaları bar, tamammı? Daa soñ, 35-ten soñ evlenmek qıyın, özüñiz bilesiz, tamammı? Onı men añlatmayım. Soñ insan saylamağa başlay, çoq saylay, tamammı? Ya da üstüne bir yük almağa istemey. Ne qadar dostlarım bar ise, o şekildedir. Tamammı? Onıñ içün aqçısı bar, maşnası bar, inomarkası bar, er şeyi bar, ne içün evlenmeysiñ? Tapamay. Tamam, tapamamaq degil, problema mında. Tamammı? Onıñ içün, ne demek istegenim, bu yaşlarımız evlenmeli ve mutlaqa mında aqçım yoq degen şeyni sebep olaraq, daa doğrusı manaçıq olaraq iç bir vaqıt körsetmemek kerek. Bir parça imkânı oldımı, bir parça imkânı oldımı, evlen. Emen bu meseleni al etmek kerek ve büyüklerimiz de mında yaşlarımızğa yardımcı olmaq kerekler, yardımcı olmaq kerekler. Qadın olsun, erkek olsun. Ondan ğayrı bunıñ bir faydası daa, bir faydası daa, aytqanım dayın, haram yolğa kitmekten qorçalanmaqtır. Çünki İnsan bir 25 yaşına keldimi, meselâ, universitetni bitirdimi, onıñ ihtiyacı bar. Bu tabiiy bir şeydir. Sen onı tutıp olamaycaq. Tamam, közleri anda-mında qaçacaq. Evlendireceksiñ. Haramğa kirmesin. Ondan soñ yañlış, yañlış yollarğa kiteler, ondan soñra başqa ğayrı din, ğayrı milletlerge qoşulalar, ondan soñra. Qaytılmaycaq bir yolğa kirgen olalar, bilmem, bala yapalar da da başqa bir şey, soñ evlenmege mecbur olalar. Tamam mı? Bu bir husus. Bir başqa tarafı daa bar, onı da aytıp bereyim, bir-eki daqqamız qaldı. Evlenmek ve nesil östürmek, bu bizler içün, Qırımda yaşağan musulmanlar içün pek müim bir meseledir. Müim bir meseledir. Ve yetişken nesil bir elâl yoldan meydanğa kelmek kerek, temiz, terbiyeli, dinini bilgen, diniy, milliy qıymetlerge ürmet körsetken bir nesil olmaq kerek. Tamam mı? Onıñ içün bizlerde, biz mında saqlap qalınmamız içün millet olaraq, Qırım musulmanları olaraq evlenmek ve çoqlaşmaq bizler içün pek müimdir. Ayrıca Peyğamber Efendimiz Men ahirette ümmetimniñ, musulmanlarnıñ çoqluğınen maqtanacam dep buyura. Bu bizler içün ayrı bir teşviqat, bir pooşreniye olmaq kerek, elbette ki. Bunıñnen alâqalı bir şeyni de aytayım, bir şeyni de aytayım bunıñnen alâqalı. Abort meselesini aytacam. Ebet. Onı farqlı körüşler ola bilir, farqlı fırqalarnıñ, farqlı, bilmem, ortağa çıqqan alimlerniñ ve ilâhre, ve ilâhre. Sizge şunı aytayım, abort haramdır. Qatiyen. Tamam? Bazı içtihatlar, bazı fikirler ola bilir, farqlı fikirler ola bilir, amma Şu anda künümizde ister Türkiyeniñ Diyanet işleri başqanlığınıñ fetva eyetiniñ körüşi, fetvası olsun, ister başqa böyle dünyaca bilingen zemaneviy arap dünyasında olsun, türk dünyasında alimlerniñ ve eyetlerniñ körüşleri olsun, bu taraftadır, bu yöndedir. Ne içün? Quran-ı Kerimde em ayetlerge tayanıla bu, em de Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şeriflerine tayanıla. Meselâ, bütün İslam alimleri eger de bir de bir qadınnıñ qarnında bir balanıñ tüşürilmesine sebepçi olunsa, yani meselâ, bir qadın ağır ayaqlı, deyik, Bir şey oldı, qadını birisi itedi ya da qusağına urdı ve o bala tüşti, dey. Bütün alimler der ki, bunıñ cezası kerek, ceza. Ve onıñ cezasınıñ adı gurredir İslam fıqhında. Ve onıñ miqdarını men sizge aytayım, miqdar, miqdar. 200 gramm altın, hanefi alimlerine köre, 200 gramm altın. Bir gramm altınnıñ fiyatı bilesiñiz ne qadar? Men internetke kirdim, baqtım, 2300 ruble şimdi. Demek ki, 200 gramm altın 460 biñ rubl yapa. Bu da aman-aman işte 7000 dollar civarında. Onıñ içün men sizge şunı derim, meselâ, kim Esasında abort yapqan olsa, bu demektir ki, iskustvенно, suniy olaraq Allahu Taalânıñ yarattığı bir cannı toqtattı ve doğmasına mani oldı, mania oldı. Peyğamber Efendimizniñ zamanında eki dane qadın talaştı bir-birinen, bir dane apay da başqa bir apayğa taş atqan, o da kelip qusağına urğan, o qadında balası tüşken, Peyğamber Efendimiz bu cezanı qoydı. Onıñ içün bütün İslam alimleri eger de bir balanıñ doğmasını mania olacaq birisi bir tesir etse, bunıñ ceza kerektirgeni aqqında aytalar. Bir qaç cümle daa aytıp, inşallah, bitirecem. Ezan-ı şerifni diñleyik. Bir ayet-i kerime oqup, manasını berip bitirem, inşallah. Allahu Teala buyura ki, Qul, Peyğamberge, ayt, Taalev utlu ma harrama Rabbukum aleykum, Keliñiz, men sizge Allahu Tealanıñ sizge ne aram qılğanını oqup bereyim, aytıp bereyim. İllâ ellâ tüşrikû bihi şey'en, Allahu Tealâğa iç bir şey şerik qoşmañız. Yaratıcı olaraq tek Onı tanıñız, tek Oña ibadet etiñiz, Ondan başqa kimsege ögüne egilmeñiz ve kimsege dua etmeñiz, dep buyura. Tek Allahu Tealâğa. Ve bil valideyni ihsanen, ana-babağa yahşılıq yapıñız, ana-babağa yahşılıq yapıñız. Ve lâ teqtulû evlâdekum min imlâq, ve. rızıq yoqtır, aqçı yoqtır, aşaycaq şey tapalmam degen qorqusınen balalarıñıznı öldürmeñiz, dep buyura. Bir başqa ayet-i kerimede de Allahu Teala buyura ki, Ve izâ mev'ûdetu su'ilet bi'eyyi zenbin kutilet. O bir tarafta, o bir tarafta bala kelip ögüñizde, ahirette, balaçıq, meni ne sebepten öldürdiñ dep sorağanda alıñız nasıl olacaqtır? dep buyura. Onıñ içün siz er kişiler olaraq, qoranta reisleri olaraq iç bir vaqıt buña izin bermeñiz. Tamam, buña çoq muqayyet oluñız ve halqımızın çoqlaşması içün elâl yoldan, qorantanıñ, qorantaların çoqlaşması içün, balalarnıñ çoqlaşması içün elinden kelgeni qadar bir-biriñizge yardımcı oluñız. Allahu Teala er daim siziñ yar ve yardımcıñız olsun. Allahümme salli alâ Seyyidina Muhammed.